الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم نن به موږ theory of unbalanced growth چې دی هغه ډسکس کوو. د دې نه مخکې موږ theory of balanced growth چې دی هغه ډسکس کړې وه. په theory of balanced growth کې چې دی هغه دا و چې مطلب په theory of بیلنس growth کې موږ دا ډسکس کړی چې مطلب ټول سیکټرز چې دی په هغې کې بیلنس growth پکار دی او انویسټمنټ چې دی هغه په ټولو کې پکار دی چې د هغې سره زموږ ټول سیکټرز چې دی هغه ایکولي ګرو شي. د نن چې دی موږ انبیلنس growth چې دی هغه ډسکس کوو. د انبیلنس growth چې دی د هغې مین تیم دا دی چې زموږ سره کوم ډیولپمنټ چې دی هغه څه پکار دی، هغه بیلنس نه دی پکار خو انبیلنس پکار دی. د انبیلنس مطلب دا چې موږ له سیکټرز چې دی هغه ټارګټ کول پکار دي او باقي سیکټرز چې دی هغه په خپله باندې د هغې سره څه شي هغه به ګرو شي. Meaning of unbalanced growth, scholars such as Hirschman, Rostow, Fleming and Singer propounded the theory of unbalanced growth as a strategy of development to be used by the underdeveloped countries. مطلب زموږ سره څه سکالرز دي لکه هریشمن چې دی، روسټو دی یا فلیمنګ دی، سینګر دی، هغو چې دی هغو وایي چې کوم انډر ډیولپ کنټریز چې دي هغو له څه کول پکار دي، هغو له چې دی هغه انبیلنس ګروث تیوري باندې چې دی هغه ډیولپمنټ چې دی هغه پکار دی. This theory stresses on the need of investment in strategic sector. دی وایي چې strategic sectors چې دی هغه موږ له ټارګټ کول پکار دي د اکانومي instead of all the sectors simultaneously. د دې په ځای باندې چې موږ ټول ټارګټ چې دی هغه simultaneously چې دی هغه ټول ټارګټ کو. مطلب دی وایي چې ټول چې دی هغه simultaneously ټارګټ کول نه دي پکار، موږ له چې دی هغه یو څو سیکټرز چې دی هغه ټارګټ کول پکار دي. باقي سیکټرز چې دی هغه به څه کو، هغه به موږ مطلب هغه په خپله باندې څه شي هغه به دې سره ګرو شي. مطلب دا دی چې موږ له چې دی هغه سټریټیجیک سیکټر چې دی هغه ټارګټ کول پکار دي. سټریټیجیک سیکټرز چې دی هغه کوم دي؟ سټریټیجیک سیکټرز هغه ته وایي چې د هغې سپل اور افیکټ یې په دې نور سیکټرز باندې، چې مطلب په د هغې د ډیولپ کېدو سره هغه نور سیکټرز چې دی هغه ډیولپ کېږي، د هغې د ډیولپ کېدو سره ستا انفراسټرکچرز چې دی هغه ډیولپ کېږي، نو هغه سیکټر د څه وایي؟ هغې ته strategic sectors چې دی هغه وایي. According to this theory, the other sectors would automatically develop themselves through what is known as linkages effect. مطلب دی وایي د دې theory مطابق چې دی کم باقي sectors چې دي هغه په خپله باندې ډیولپ کېږي او دې ته چې دی هغې دې ته څه وایي؟ دې ته linkages effect وایي، چونکې هغه د دې سره لینک دي، د دې د وجې نه به هغه ورسره هم څه کېږي، هغه به ورسره افیکټ کېږي. explaining the theory of unbalanced growth, the Professor Hirschman چې دی د هغه پکچر چې دی هغه مو سره هم پیسټ کړی دی. Professor Hirschman وایي that creating imbalances as a system چې موږ له پکار دی چې موږ څه وکړو په سیسټم کې imbalances چې دی هغه وکړو is the best strategy of growth. او دا زموږ سره best strategy ده د څه لپاره؟ د growth دپاره best strategy څه ده چې موږ imbalances چې دی هغه create کړو. owing to the lack of availability of resources in the less developed countries, the little that is available must be used efficiently. مطلب دی وایي چونکې انډر ډیولپ اکانومیز دي، لیس ډیولپ اکانومیز دي، د دې سره چې دی هغه ډېر زیات ریسورسز نه وي، نو چې کوم ریسورسز ورسره دي چې هغه ریسورسز دي څه کړي؟ دی efficiently یوټیلایز کړي. مطلب دی خپل ریسورسز چې دی هغه څه کړي؟ کم لیمیټډ ریسورسز چې دي هغه efficiently یوټیلایز کړي. Accordingly, strategic sectors in the economy should get priority or precedence over others where income is concerned. نو مطلب د موږ له پکار دی چې موږ څه وکړو؟ موږ strategic sector of the economy چې دی هغه څه کړو؟ هغه ټارګټ کړو چې هلته کې موږ څه کړو؟ هلته موږ خپل انکم چې دی هغه خرج کړو او strategic sectors چې دی د هغې سره به څه شي؟ هغه نور sectors به ورسره هم چې دی هغه ډیولپ شي. strategic sectors چې دی هغه یو ځل بیا ایکسپلین کوم. د strategic sectors نه چې دی هغه مطلب څه دی؟ د strategic sector نه چې دی مطلب دا دی چې هغه مطلب د هغې لارج انوویټیو سپل اوورز دي، چې مطلب په نور باندې چې دی هغه انوویټیو افیکټ سي and if it provides substantial infrastructure. او دا چې دی still کوي substantial infrastructure چې دی هغه هم پرووایډ کوي. مطلب دا چې strategic sector هغې ته وایي چې د هغه sectors چې دی هغه په نورو sectors باندې چې دی هغه اثر چې دی هغه ډېر اثر وي او د هغې سره څه کېږي؟ نور sectors چې دی هغه ورسره هم افیکټ کېږي. ښه. External economies. Unbalanced growth, according to Professor Hirschman, generates externalities. مطلب دی څه کوي؟ unbalanced growth چې دی هغه څه کوي؟ هغه externalities چې دی هغه جنریټ کوي. externalities څه ته وایي؟ په بل باندې افیکټ، چې مطلب ته ستا ټارګټ چې دی هغه یو څه دی او د هغې سره بل څه چې دی هغه افیکټ کېږي، نو هغې ته څه وایي؟ externalities وایي. externalities چې دی هغه پازیټیو هم کېدی شي او نیګیټیو چې دی هغه هم کېدی شي. Further explaining, we could say that the growth of industry A
leads to or stimulates the growth of industry B and C and so on. मतलब موږ داسې ویلی شو چې موږ ټارګټ کوو انډستری A، خو چې کله موږ په هغې کې ګروث کوو نو د هغې سره چې دی هغه په خپله باندې سټیمولیټ کېږي انډستری B او انډستری C. Similarly, the growth of industry B and C will lead to the subsequent growth of industry E and F او دغه شانتې چې کله انډستری B او C چې دی هغه ښه کېږي نو د هغې سره څه کېږي انډستری E او F ورسره هم ښه کېږي. Thus the growth of a strategic industries apart from providing the benefits belonging to itself also stimulates the growth of other sets of industry. مطلب دا چې په strategic sector کې څه وشي چې یو sector چې دی هغه پخپله هم ډیولپ شي او د هغې سره سره هغه نور sectors چې دی هغه هم ډیولپ کړي. The existing externalities are explored and fresh one generated. مطلب existing چې کوم externalities دي هغه موږ explore کوو او نور chances چې دی هغه موږ څه کوو generate کوو. بیا complementarities څه ته وایي؟ growth of output of industry A may generate the demand for the products of B and C and also may reduce the marginal cost of production in these industries. مطلب growth of industry output industry A چې دی د هغې چې output کېږي نو still به ورسره کېږي د هغې سره به ډیمانډ سیوا کېږي د products د industry B او د C. نو مطلب indirectly به اوس industry B او C هم چې دی هغه ښه کېږي او د دې سره سره د دې industries چې دی د هغې کاسټ ورسره هم کمیږي. There are technical complementarities which stimulate the growth of related industries. مطلب related industries چې هغه ورسره څه کوي growth کوي following the strategy of unbalanced growth چې موږ strategy of unbalanced growth چې دی هغه adopt کوو. Thus states Professor Hirschman, economics growth follows the course of imbalances in the system. economic growth چې دی هغه follow کوي course of imbalances په system کې. Competitions, tension, as well as inducement are the inevitable outcomes of the unbalanced growth. مطلب competition به د خلکو په منځ کې جوړیږي، tensions به جوړیږي او دا ټول به څه کوي دا به induced کوي څه balanced growth and more those are greater the prospects of growth. او چې دا څومره سیوایي دا imbalances دا competitions دا inducements دا tension چې څومره سیوایي نو امره به چې دی هغه د growth prospect چې دی هغه سیوایي. Classification of investment by Hirschman. Social overhead capital زموږ سره یو social overhead capital دی. Social overhead capital comprise of those basic devices without which primary, secondary and tertiary activities cannot function. Social overhead capital هغه ته وایي چې د هغې نه بغیر چې دی زموږ سره primary, secondary او tertiary activities چې دی هغه د سره کېدی نه شي داسې possible نه وي. This includes in it the expenditure on road په دې کې زموږ سره شامل دی expenditure on road, irrigation work زموږ سره irrigation د کار دی د power transport and communication دا ټول زموږ سره د social overhead capitals دي. یاد ساتئ ښه social overhead capital زموږ سره څه دي هغه زموږ سره هغه basic devices دي چې د هغې نه بغیر ستا primary, secondary یا tertiary activities چې دی هغه بالکل possible نه دي. ټیک شو په هغې کې زموږ سره roads دي، په هغې کې irrigations دي، په هغې کې power دی، په هغې کې energy ده، په هغې کې transport دی، په هغې کې communication دی. دا ټول activities چې دا یي نو دې اکټیویټیز سره به څه کېږي د هغې سره به ستا پروډکشن چې دی ستا گروث به ورسره کېږي ادروایز گروث چې دی هغه پاسبل نه دی. د انویسټمنټ آن دیز پروجیکټس کریټس مور اکانومیز که فرض که موږ په دې کې انویسټمنټ وکړو نو زموږ سره صرف کې مور اکانومیز چې دی هغه جنریټ شي and this is called divergent series of investment. دې ته څه وایي divergent series of investment وایي. such investment are undertaken by public agencies او دا انویسټمنټ څوک کوي دا پبلک ایجنسیز کوي مطلب په ټرانسپورټ باندې په روډز باندې په ډیمز باندې په دې باندې خرچه څوک کوي په دې باندې پبلک ایجنسیز کوي. ها اوس بل زموږ سره ډي پی اے دی یا ډایرکټ پروډکټیو اکټیویټیز دي. these are those activities which are a consequence of some investment. دا زموږ سره هغه اکټیویټیز دي چې دا د څه انویسټمنټ چې دی د هغې په نتیجه کې کېږي. add to the flow of final goods and services مطلب دا څه کېږي final goods and services ته څه کوي هغه ایډیشن کوي. it is called convergent series. دې ته څه وایي دې ته convergent series of investment وایي because these projects appropriate more economies than they have created. ځکه چې دا پروجیکټ دی دا نور economies دی هغه جنریټ کوي. these series of investment are undertaken by private enterprises او دا انویسټمنټ څوک کوي دا پرایویټ انټرپرایزز کوي. thus investment in agriculture industry would be deemed as that belonging to direct productive activities. مطلب اګریکلچر کې انویسټمنٹ کول په انډسټري کې انویسټمنٹ کول دا زموږ څه دا ډایرکټ پروډکټیو اکټیویټیز دي ډي پی اے دي. ډایرکټ پروډکټیو اکټیویټیز دا چې مطلب ډایرکټ چې دی هغه څه کوي هغه نه پروډکشن کېږي او د ادر هینډ زموږ سره سوشل اوور هیډ کیپټل څه و چې هغې چې دی دا پروډکشن یې فیسیلیټیټ کوو مطلب روډ دی
نو که فرض په اګریکلچر کې پروډکشن وشي نو هغه پروډکشن چې دی دا روډ فیسیلیټیټ کوي نو مطلب سوشل اوور هیډ کیپټل چې دی هغه زموږ سره هغه ډایورجنٹ سیریز اف انویسټمنټ دی هغه او دا چې دی دې ته موږ څه وایي دې ته کنورجنٹ سیریز اف انویسټمنټ وایي دا کوم چې زموږ سره ډي پی اے دی ټیک شو Therefore, both social overhead capital and direct productive activities cannot be taken up simultaneously in less developed countries. د دې د وجې نه وایي چې کم less developed countries دي د چا سره چې پیسې چې دی هغه کمې دي نو هغه at a time دا نشي کولی چې هغه social overhead capital باندې هم انویسټمنټ وکړي او په ډي پی اے باندې هم انویسټمنټ وکړي په ډایرکټ پروډکټیو اکټیویټیز باندې هم انویسټمنټ وکړي owing to the general lack of resources بیا ورې سره lack of resources راځي initially we should concentrate on either of the two مطلب initially موږ له پکار دي چې موږ په دواړو کې په یو باندې concentrate وکړو the other one would be automatically stimulated نو دا باقي کم چې موږ پاتې کو هغه به په خپله باندې څه شي هغه په خپله stimulate شي هرشمن thus suggest the growth of the economy in two ways د چې دی مطلب سجست کړی دی چې ته economy چې دی هغه growth چې دی هغه two ways باندې کېږي نمبر فرست unbalancing the economy through social overhead capital چې مطلب موږ economy چې دی هغه unbalance کو through SOC growth of SOC according to Harishman would stimulate investment in DPA او چې کله زموږ سره social overhead capital چې دی هغې باندې موږ investment وکړو نو DPA چې دی هغه په خپله stimulate شي for example availability of cheap electricity is expected to encourage the growth of small scale industry مطلب زموږ سره cheap electricity availability څه ده دا زموږ سره څه ده social overhead capital دی خو د دې سره به په خپله باندې چونکې موږ خلکو ته لو بجلی چې دی هغه پرووایډ کوو نو خلک به په سمال سکیل باندې څه کوي انډسټریز چې دی سمال سکیل انډسټریز به څه کوي هغه به انډرټیک کوي په هغې باندې به څه کوي په هغې کې به انویسټمنټ کوي لکه فار ایگزامپل موږ خلکو ته بجلی ارزانه کړه نو اوس به خلک چې دی هغه به څه چل کوي خلک به اوس چې دی هغه کوشش کوي چې څه چل وکړي خلک به چې دی هغه کوشش کوي چې هغه څه چل وکړي چې هغه مطلب سمال سکیل انډسټریز چې واړه واړه مشینان ولګوي یا چې دی په نور چې دی هغه څه دغه وکړي او د هغې څه به څه وکړي ډایرکټ پروډکټیو اکټیویټیز چې دی هغه ورسره په خپله انډرټیک شي ښه نو مطلب دا دی چې یو طرف ته مونږ په سوشل اوورهیډ کیپټل کې انویسټمنټ وکړو مونږ چې دی خلکو ته چې دی چیپ الیکټریسټي اویلیبل کړه او آن د ادر هینډ ډي پی اے کم ډایرکټ پروډکټیو اکټیویټیز چې وه سمال سکیل انډسټریز چې وو هغه په خپله باندې ټیک شو نو مطلب دا دی چې مونږ څه کول دي مونږ یو سیکټر چې دی هغه ټارګټ کول دي بل سیکټر به په خپله باندې ټیک کېږي سیملرلی The development of irrigation works is expected to stimulate the growth of agriculture works. دا شانتي که فرض که مونږ irrigation چې دی هغه irrigation څه ته وایي مطلب دا چې مونږ هغې ته اوبه چې دی د هغې د پروویژن دپاره پراپر چې دی هغه کینالز او پراپر چې دی هغه میکانیزم جوړ کړو نو اګریکلچر سیکټر چې دی هغه په خپله باندې ښه شي نو مطلب دا دی چې مونږ په سوشل اوورهیډ کیپټل کې څه کوو انویسټمنټ کوو نو زموږ سره به ډایرکټ پروډکټیو اکټیویټیز ډي پی اے چې دی هغه به ورسره په خپله باندې ښه کېږي صحیح شو unbalancing the economy with direct productive activities or DPA یا چې دی مونږه ډایرکټ پروډکټیو اکټیویټیز کې چې دی هغه ټارګټ کو نو دا نو دا سوشل اوورهیډ کیپټل به سره په خپله ښه شي لکه انویسټمنټ ان ډي پی اے would press for investment in social overhead capital demand for irrigation roads transport and communication would increase pressing for greater investment in these activities it is to this process of linkages that the economy will grow نو مطلب دا دی چې on the other hand زموږ سره still وشي چې مونږه ډایرکټ پروډکټیو اکټیویټیز چې دی هغې کې مونږه انویسټمنټ وکړو نو ډیمانډ آف اریګیشن روډز ټرانسپورټ دا په خپله باندې سیوا شي او خلک به چې دی د هغې لپاره پریس کوي چې مطلب دا وشي it is through this process the linkages the economy will grow او د دې linkages د وجې نه به څه شي economy به څه شي هغه به grow شي house path of development به صحیح balance growth path دا منځ ته چې دی دا زموږ سره څه دا balance growth path دی د کم 45 ډیګري لاین چې دا زموږ څه دا balance growth path دی په واي اکسس باندې انویسټمنټ ان ډي پی اے دی او په ایکس اکسس باندې انویسټمنټ ان سوشل اوورهیډ کیپټل دی figure 1 demonstrate the path of development using strategy of unbalanced growth x-axis investment cost is socially productive activities y-axis investment cost and direct productive activities a b b او c curves چې کوم دي د زموږ سره equi productive curves indicating ها نو مطلب دا دی چې A curve B B C curve چې دی هغه موږ ته equi productive curves indicating various combination of SOC DPA corresponding to given level of national income A curve چې B B او C curve چې دی هغه موږ ته different levels of income higher the curve greater the level of output څومره چې دی هغه curve چې دی په بره باندې ځي نو
نو عمره به زموږ سره لیول اف آوټپوټ څه کېږي هغه به سیوا کېږي. Path of development. Growth process may be explained by making initial investment either to DPA or SOC. मतलब तो बच रहे initially چې دی هغه investment وکړي په DPA کې یا په SOC کې. It is because it is assumed that in underdeveloped countries SOC or DPA cannot be expanded simultaneously. او ځکه چې موږ دا assume کړی دي چې چونکې underdeveloped country ده نو زموږ سره چې دی دواړه موږ at a time چې دی هغه موږ stimulate کولی نو یو به پکې موږ سټیمولیټ کو بل به چې دی هغه ډایرکټلی چې دی اټومیټیکلی به څه شي هغه به سټیمولیټ شي ایدر موږ به چې دی هغه اس او سی سټیمولیټ کو یا به چې دی هغه ډي پی ای چې دی هغه سټیمولیټ کو او دا بل چې دی دا به سره په خپله باندې څه شي هغه سټیمولیټ شي. While the former is called development by excess capacity of SOC, the latter is known as shortage of SOC. Ha. The growth process can be explained in two ways. Growth process today hamong په two ways کې څه explain کولی شو. Development with excess capacity چې موږ of SOC چې موږ په SOC باندې چې دی هغه development وکړو. In this sequence, development takes place when expansion of SOC reduces the cost of infrastructure and transportation power etc. مطلب په دې sequence کې موږ څه وکړو چې development چې دی هغه په څه طریقه باندې راشي چې کله موږ expansion of SOC وکړو زموږ سره reduce شي د cost of infrastructure زموږ سره reduce شي د power cost یې زموږ سره reduce شي. This encourages investment in DPA. د هغې سره په DPA کې چې دی هغه investment encourage شي. If investment is made in SOC کو فرض کوم په SOC کې investment وکړو the economy will follow DEGHK route. نو economy به څه کوي هغه به DEGHK دغه روټ چې دی هغه به فالو کوي. دا کوم لاندې روټ چې دی زموږ سره D دی د ډي نه به ای ته ځي ټیک شو ای جي بیا به چې دی هغه اچ ته ځي او بیا به زموږ سره کې ته ځي. نو مطلب دا روټ چې دی روټ یې څه دی د ډي نه ای ته دی د ای نه جي ته دی د جي نه بیا اچ ته دی د اچ نه بیا کې ته دی د کې نه بیا بل چې دی هغه کاسټ چې دی هغه بل کرف ته چې دی هغه به ځي. روټ آف ډیولپمنټ increase in investment in SOC from D to E چې کله موږ انویسټمنټ وکړو په SOC کې نو زموږ سره به انکریز څه شي D to E به شي ټیک شو. will induce greater investment in DPA او د دې سره به انویسټمنټ چې دی هغه په DPA کې هم شي. مطلب خلکو ته به چې دی هغه انفراسترکچر ارزان شي هغو ته به خلکو ته به انرژي کنزمپشن چې دی هغو دپاره ارزان شي د هغو سره به نور چې دی هغه فیسلیټیز راشي او د هغې سره به څه وشي د هغې سره به DPA چې دی هغه به سره په خپله انکریج شي up to point F because transportation and power will become cheaper. د F پورې به دا شانتي وي ځکه چې زموږ سره به څه وشي transportation او دا به زموږ سره ارزان شي. Investment in DPA increases until balance is restored at G. Investment چې دی هغه په DPA کې چې انکریز کېږي د هغه پورې چې زموږ سره به بیلنس چې دی هغه په G باندې ريسټور شي واپس به چې دی هغه G ته راشي. However is located at high EP product curve BB which implies that there will be cause increase in the level of output and the economy. او دا G چې دی دا په higher curve دی نو مطلب زموږ سره به څه وشي higher چې دی هغه به زموږ سره دغه راشي سره راشي growth چې دی هغه زموږ سره راشي. Development with shortage of SOC دا شانتې موږ چې دی هغه development په shortage of SOC موږ کولی شو. In this sequence development may take place when investment is made first in direct productive activities چې کله موږ direct productive activities کې چې دی هغه دغه وکړو investment وکړو. The expansion of DPA builds up pressure in SOC چونکې DPA چې دی د هغې سره د هغې باندې د expansion د وجې نه په SOC باندې pressure راشي. In this figure investment is made first in DPA. په دې فګر کې موږ ښیو چې investment موږ DPA کړی دی. The root of development is DFGJK. دلته موږ څه D دی د D نه به ډایرکټ لاړ شي F ته د F نه به واپس راشي G ته د G نه به لاړ شي J ته د J نه به واپس راشي K ته. روټ به زموږ سره دا وي we increase DPA from D to F موږ به increase کو DPA د D نه څه ته F ته. This result in increase in production cost of DPA. دې سره production cost of DPA چې دی هغه سیوا شي. Producer would realize the possibility of considerable economies through more investment in SOC capacities. نو خلک به چې دی چونکې د هغې کاسټ سیوا شو د څه د وجې نه د SOC د نه کېدو د وجې نه چونکې سوشل اوورهیډ کیپټل نه و د هغې د وجې نه کاسټ سیوا شو نو دغې کاسټ د کمېدو دپاره به خلک SOC دپاره چې دی هغه کوشش کوي چې سوشل اوورهیډ کیپیسټي فیسلیټیز چې دی هغه سیوا کړي. Thus SOC would increase to point E. نو SOC به زموږ سره انکریز شي point E ته and then to equilibrium point G او دا به واپس راشي equilibrium point G ته.
and B beaker implying the higher level of output او چونکې دا په B beaker باندې نو imply کوي higher level of output. If investment is further increased from G to J, the first can increase J further چې هغه investment increase شي د G نه لاړ شي J ته. This would create pressure for more investment into C, shifting G to H ته and G نه مطلب شي H ته لاړ شي. And like the equilibrium will be struck at point K on higher ISO product curve CC, the path of growth being BJK. मतलब زموږ سره په دې طریقه باندې څه کېږي هغه به ګروت کېږي. زموږ سره فارورډ اینډ بیکورډ لینکیجز دي چونکې زموږ سره ډیولپمنټ چالو کېږي چې زموږ سره دې دواړو سره لینکیجز دي ورسره. Creating imbalances are a prerequisite of economic growth. imbalance چې دی هغه کریټ کول چې دی هغې سره سیل کېږي هغه economic growth چې دی هغه ورسره کېږي according to Hirschman. However, the question arises how to identify the activities with which to create a balance in the system. مطلب موږ له څه آیډنټیفای کول پکار دي چې موږ څه چې دی هغه د هغې په دغه سره به امبیلنسز چې دی هغه به کریټ کېږي. this necessities this necessitate this necess- This necessitates the knowledge of interlinkages across different sectors of the economy چې مطلب different sectors چې دی هغه ګورو چې د یو بل سره څنګه چې دی هغه linkages دی. یو زموږ سره backward linkage دی او بل زموږ سره forward linkages دي او بل په منځ کې زموږ سره څه دي leading sectors دي. The inputs which are used by this product must be produced by another industry چې مطلب په دې کې زموږ سره کوم یو پروډکټ دی یوز کېږي هغه بل انډسټري چې دی هغه به پروډیوس کړي. This product creates demand from another industry نو مطلب دا product چې دی هغه به demand create کوي د بل industries. Forward linkages کې به صحیح the product produced by this industry are used as input for other industry چې مطلب د دې product د دې کمپنۍ چې کوم product دی دا د بل industry د product چې دی هغه inputs دي د هغې دپاره دا ضروري دي. The following are classified as linkages by Hirschman. Backward linkages: growth of a set of industries stimulates the growth of those which supply raw material. Setting of a steel plant, of example, would stimulate the demand for steel scrap, coal, and other related goods. Production of these goods will accordingly increase. Forward linkages among forward linkages refer to the growth of certain industries owing to the initial growth of those which supply raw material. Expansion of steel industry, for example, will encourage industries making machine tools etc using steel as their basic inputs. چې مطلب steel industry چې دا د steel چې دی دا د بل industry دپاره input دی raw material دی. نو که فرض کړه زموږ سره steel industry develop کېږي نو کم انډسټریز چې دا سټیل چې دی از را مټیریل چې دی هغه یوز کوي هغه به ورسره هم څه کېږي هغه به ورسره هم ښه کېږي. دا زموږ څه دی فارورډ لینکیج دی. او بیکورډ لینکیج څه دی بیکورډ لینکیج چې دی هغه مونږ already چې دی هغه یوز to دا کو چې زموږ سره د input which are used in this product must be produced by other industry. This product creates demand from another industry چې مطلب د دا چې کوم inputs چې دی هغه یوز کوي. Growth of a set of industries stimulates the growth of those which supply raw material چې دې ته څه کوي supply of raw material. Growth of a set of industries stimulates the growth of those which supply raw material. Setting up a steel plant, for example, would stimulate the demand for steel scrap, coal, or other related goods. نو مطلب یو زموږ سره شو فارورډ لینکیج شو یو زموږ سره بیکورډ چې دی هغه لینکیج شو. Study of these linkages facilitates the choice of activities through which growth with imbalances should be generated in the system. Industries with maximum leakage ought to be developed first. مطلب چې کومې انډسټریز چې دی د هغې لینکیجز چې دی سیوایي هغه به چې دی هغه زر چې دی هغه ډیولپ کول غواړي یا به چې دی هغه لاول ډیولپ کول غواړي نورې به ورسره په خپله باندې ډیولپ کېږي. Features of the theory of unbalanced growth. The unbalanced growth theory چې دی د هغې څه features دي. The theory propagates that with a view to accelerating the process of growth, investment should be made first in the key sectors of the economy. theory چې دی هغه لومړنۍ خبره زموږ سره دا propagate کوي چې مطلب زموږ سره څه کول پکار دي. نو زموږ سره لومړنی چې دی هغه فیچر د unbalanced growth دا دی چې موږ له پکار دي چې موږ هغه key industries چې دی هغه لاول چې دی هغه ټارګټ کړو. دویمه خبره زموږ سره the theory is based on the principles of inducement and pressures. مطلب theory چې دی هغه زموږ سره په دې پرنسپل باندې بیس ده چې زموږ سره به inducement به یو pressure به مطلب یو طرف ته به induce کوي خلک بل طرف ته به pressure راځي نو څه چل به کېږي زموږ سره به economic growth چې دی هغه به happen کېږي. It is the inducement or pressure generated by some initial investment that calls for subsequent investment in other activities or production. مطلب دا چې په یو
یو انیشل انویسټمنټ چې دی هغه موږ وکړو هغه موږ سره په بل سیکټر باندې پرشر راولي یا په انډیوسمنټ راشي او بل سیکټر ورسره څه شي هغه ورسره هم ښه شي. د تیوري corroborates the hypothesis of the big push. دا تیوري موږ ته څه کوي corroborate کوي big push theory. big push theory به بیا موږ مخکې چې دی هغه ډسکس کړو. The theory is based on real life observation. theory چې دا هغه موږ سره په real life observation باندې based ده. The theory recognizes the significance of public sector with regard to social overhead capital activities. theory چې دا هغه موږ سره recognize کوي significance چې دی د اهمیت چې دی د public sector په regard کې د د social overhead capital. merit of the theory of unbalanced growth. د unbalanced growth theory چې دی د هغې merit چې دی هغه ډسکس کوو. لومړنۍ خبر دا ده چې زموږ سره څه ده هغه ریالسټیک ده چې دا زموږ سره realistic theory. The theory of unbalanced growth is a realistic theory. The theory suggests appropriate utilization of the scarce resources in less developed countries. The theory considers all aspects of growth planning. مطلب زموږ سره ریالسټیک تیوري ده. ریالسټیک دا زموږ سره د یو ریل خبره ده، زموږ سره حقیقت دی چې زموږ سره لیس ډیولپ کنټریز چې دی هغه ټول سیکټرز چې دی هغه سایملټینیسلی نشي ګرو کولی. هغه به څه سیکټرز چې دی هغه به ګرو کوي او څه سیکټرز چې دی هغه به په خپله باندې د هغې سره ګرو کېږي. مطلب دی ایټ ا ټایم چې دی هغه ټول سیکټرز چې دی هغه نشي ټارګټ کولی. مور امپورټنس ټو بیسک انډسټریز. بله خبر دا چې دی مور امپورټنس ورکوي بیسک انډسټریز له چې بیسک انډسټریز چې دی هغه سیټ شي باقي سیکټرز چې دی هغه به ورسره په خپله باندې صحیح کېږي. The theory underline the significance of basic industries in the process of growth. مطلب بیسک انډسټریز چې دی هغه مونږه په هغې کې انویسټمنټ وکړو. this will automatically press for the growth of consumer good industries. نو دوی به چې دی automatically چې دی د کم کنزیومر ګوډس انډسټریز چې دی هغه په خپله باندې ورسره څه شي هغه به ګرو شي. economies of large scale production. The strategy of unbalanced growth generate economies of large scale production. مطلب دا چې دی زموږ سره د large scale production چې دی خبره کوي establishing of key industries calls for establishment of enclaves generating all around increase in income and employment. زموږ سره مطلب large scale production چې دی هغه به ورسره کېږي او encouragement to new inventions. د دې سره به نوي inventions چې دی هغه به ورسره راځي. unbalanced growth generates pulls and pressures in the system calling for new inventions and innovations. مطلب د دې سره به څه کېږي هغه new inventions او new innovations به ورسره کېږي چې کله مونږ سیر کوو. مطلب دا unbalanced growth theory چې دی هغه مونږه فالو کوو. merit of the theory of unbalanced growth کې زموږ سره دی کې زموږ سره څه self reliance دی چې مونږ په خپل ضرورت باندې چې دی هغه په خپله باندې پوره کوو. self reliance is the undercurrent of the theory of unbalanced growth. It starts with the realistic assumptions of chronic scarcity of resources in less developed countries and contemplates to initiate and accelerate the process of growth in accordance with the needs and means of the country concerned. مطلب مونږ په خپل ریسورسز چې دی هغه په خپله سیلف ریلاینس کول دي. مونږ له خپل ریسورسز نه چې دی هغه کار اخیستل دي. مطلب دا یو حقیقت دی چې زموږ سره ریسورسز چې دی هغه انیشلی سکیرسټي وي نو چونکې مونږ ټول سیکټرز چې دی هغه سایملټینیسلی نشو ټارګټ کولی نو مونږ به سیکټرز چې دی هغه ټارګټ کوو په هغې کې به مونږ حاصل وکړو په هغې کې به مونږ انویسټمنټ وکړو او نور سیکټرز چې دی هغه به اټومیټیکلی د دې سره څه شي هغه به ورسره سټیمولیټ شي. economic surplus. The strategy of unbalanced growth is expected to generate greater surplus in the system. This is because of its emphasis upon the capital goods industries. This strategy is also expected to produce a very strong multiplier effect in the system, stimulating income and employment. مطلب economic surplus چې دی هغه به سره simply generate کېږي. بیا چې دی هغه په unbalanced growth theory باندې criticism هم شوی دی. لومړنی criticism پیدا شوی دی چې زموږ سره inflation چې دی هغه د راتلو خطر به وي ورسره. The theory gives undue emphasis to development through industrialization, not withstanding the significance of agriculture. Because of long station legs in industries, flow of goods is expected to be constructed during the short period causing inflation. مطلب inflation چې دی هغه به سره خاص کېږي. دویم خبره wastage of resources. زموږ سره wastage of resources چې دی هغه راتلی شي. دریم چې دی هغه نو منشن of obstacles. کوم obstacles چې دي د هغې څه منشنز چې دی پکې نه دی کړی. بل انکریز ان uncertainty چې دی هغه ورسره راتلی شي. criticism کې زموږ سره unbalance is not necessary. مطلب unbalance دی هغه ضروري نه دی که فرض که بیلنس وي نو هم بده خبره نه ده.
دا شانته neglect of the degree of unbalance دی مطلب څومره unbalance پکار دی د هغې دپاره څه degree چې دی هغه پکار ده. linkages effect are not based on empirical data مطلب کوم linkages effect چې دی دا وایي just چې دی هغه یو subjective phenomena ده د empirical data نشته. او بل زموږ سره finally lack of basic facilities زموږ سره basic facilities چې دی هغه نه وي. صحیح شو. dissimilarities between balance theory and unbalanced theory د balance theory او د unbalanced theory په منځ کې چې دی هغه dissimilarities چې دی هغه څه دي. د theory balance growth educates the simultaneous growth of all sectors مطلب کوم balance growth چې و هغه موږ ته څه وایي چې مطلب ټول sectors چې دی هغه simultaneously grow کول پکار دي. the theory of unbalanced growth موږ ته څه وایي on the other hand focuses on the growth of some key industries these some key industries چې دی هغه target کوي او نور چې دی هغه neglect کوي. Balanced growth hypothesis seeks to accelerate the process of growth to stimulate through simultaneously investment across all sectors of the economy. The unbalanced hypothesis, however, seeks to accelerate the process of growth through imbalances in the system. دی وایي چې unbalances پکې جوړوي او balance growth theory وایي څه وایي چې هغوی balance پکې جوړوي. Balanced growth requires a lot of capital investment right from the beginning of the growth process. Balanced growth دپاره ډېر heavy investment پکار و. د unbalanced growth دپاره چې دی لږ investment پکار دی هغومره investment نه دی پکار. Balanced growth strategy is a long period strategy of growth. Balanced growth strategy څه هغه long period strategy وه while unbalanced growth چې دی زموږ څه short period strategy ده. Size of the market is the principal limiting factor is according to the balanced growth theory. Size of the market چې دی هغه important factor و په balanced growth theory کې but according to the unbalanced growth theory it is a decision making entrepreneurial skill. جبکې په unbalanced growth theory کې زموږ سره دا یو decision making او entrepreneurial skills چې دی هغه خبره وه. خو دا زموږ سره unbalanced growth theory وه. موږ چې دی unbalanced growth theory چې دی هغه په ډیټیل ډسکس کړه. د هغې موږ چې دی هغه مختلف sections چې دی هغه ډسکس کړل. بیا د هغې موږ merits او demerits چې دی هغه ډسکس کړل. فاینلی موږ د balanced growth theory او non balanced growth theory په منځ کې چې دی هغه dissimilarity ووې. دا چې دی زموږ سره د نن دپاره دغه کار چې دی هغه پوره دی. thank you so much. الله حافظ.